Tes dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Nyang geutanyoe muliakan Abi nyang ka na di teungoh-teungoh geutanyoe. Kemudian para jamaah pengajian Tastafi Kecamatan Peureulak yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Untuk menghematkan waktu, mari geutanyoe malam nyoe taikuti pengajian bersama Abi selama 1 jam, yaitu kitab yang akan dibaca, kitab Sirajut Talibin, nyangkut dengan taubat. Maka dalam hal nyoe, kepada para jamaah silakan mengikuti. Kemudian untuk selesai daripada Abi menyampaikan materi, langsung bisa jamaah tanya jawab, bisa secara langsung, bisa dengan WA di 08526071931. Demikian, kepada Abi kami persilakan dengan segala hormat. Watèe ca, yoh. Waktu Isya azan laju. Mana? Oh, sigoe. Beda, beda bacut ngon lôn ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, innallaha lama'al muhsinin. Sadaqallahul azim. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, hayatul Islam bil ilmi. Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ma'asyiral muslimin wal muslimat rahimakumullah. Mari oleh geutanyoe seulalu tapujoe Allah dan juga geutanyoe bersyukur pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana pada malam yang mulia nyoe geutanyoe ka dapat berkumpul, yang mamandum nyoe adalah dikarenakan hidayah daripada Allah. Salawat beriring salam geutanyoe sampaikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta para al dan sahabat beliau sekalian, para ulama tabi'in, tabi'ut tabi'in, ulama mujtahidin dan muqallidin ila yaumiddin. Yang ulôn tuan muliakan, terutama sekali panitia pelaksana, yaitu pengajian Tastafi di Kecamatan Peureulak, dan juga kepada seluruh para jamaah, kaum ayah dan kaum mak yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pada malam yang berbahagia nyoe, ya, sebenarnya jatah thon nyang ka lheueh. Ya, jatah thon nyang ka lheueh, sehingga hana sie tuan langkah, yue jak Abu Cut. Nah, kebetulan malam nyoe paih watée lôn acara di Kuala Simpang, telepon lé panitia. Jadi lôn ingat-ingat, meunyoe paih malam nyoe na pri, Sekalipun bunoe di MPU Aceh Utara na rapat paripurna. Selesai nan beudôh woe laju meuteumé istirahat, sehingga alhamdulillah malam nyoe ka troh. Jadi pada malam yang berbahagia nyoe, ateueh segala kekurangan, pertama kesehatan, dan nyoe lôn tuan lakée meuáh, lôn peuék aki, lôn simpan. Meunyoe lôn intu aki meudeh, enteuk watée ka abéh acara, ka ubé tiang nyan ngon gaki. Ha, jadi ka lagée nyan. Katanya meunyoe ka umu 40, oh, 70, nyan ka mulai, ya, dak teungku singoh lagée nyan cit. Maka pada malam yang bahagia nyoe, yang pelajaran memang hana sesuai lagée nyang meuatue sinoe, karena hana geupeugah lé uroe nyoe. Maka lôn ba ateueh kitab nyoe. Nah, rupanya tauhid nyang pelajaran malam nyoe. Sekiranya na geubah, nah, ka jeuet taba kitab. Karena ilôn han jeuet lôn seumeubeuet nyoe kon kitab droe. Ya. Nah, jadi meunan kira-kira. Abu Mi sekalian, geutanyoe merupakan saboh jamaah, ya, saboh kesatuan yang dinamakan dengan Tastafi, yang alhamdulillah lôn secara kebetulan sebagai penasehat bak pusat Tastafi, sehingga pada malam nyoe ka troh tuan langkah. Di mana geutanyoe peue sibuleuen sigoe, peue sithon sigoe? Sibuleuen sigoe. Sibuleuen sigoe na beuet. Nyoe merupakan satu gagasan yang paling indah. Beuet. Artinya punya dasar, meunyoe ka takheun beuet, nyoe kheun Abu Paloh Gadeng, meunyoe beuet, nyan beuna kitab. Meunyoe hana kitab, nyan kon beuet, ceuramah kheun Abu. Maka alhamdulillah, pada malam nyoe, geutanyoe sebagai ureuëng yang terikat dalam satu kesatuan. Ingat kepada kheun Rasulullah, "Alaikum bil jamaah." Kewajiban ateueh geutanyoe beubersatu. Nah, lagée nyoe, nyoe ka saboh jamaah, saboh kesatuan. Nah, karena dengan jamaah, nyoe neukheun lé Imam Ghazali, "Fa inna yadallah alal jamaah." Yadallah kon makna yad tangan, peucit rahmat Allah, gaséh sayang Allah ateueh jamaah. Gaséh sayang Allah ateueh jamaah. Fa inna syaitana nabizul insani alal fazzi. Syaitan diarahkan geutanyoe bék berjamaah atas sendirian. Karena kesatuan lagée nyoe, halah peue tapike kesatuan. Ya, ha, tapeubuet ju keudroe. Ya, di satu sisi, meunyoe geutanyoe ureuëng abét, hana meudaleh terus berbuat. Tapi karena geutanyoe udeb dalam masyarakat, selalu berjamaah. Yaitu, yadallah, ay rahmat Allah. Allah memberikan kasih sayang kepada para geutanyoe ureuëng yang bersatu. Sesuai dengan kata Rasulullah, ya, pada hadis yang lain, "La islama illa bil jamaah." Hana Islam. Peue makna hana Islam? Hana sempurna Islam melainkan dengan berjamaah, berjamaah. Dengan ka geutanyoe bersatu lagée nyoe, ka ramé-ramé lagée nyoe, geutanyoe bisa bermujahadah. Bisa bermujahadah. Bermujahadah dalam bahasa berjuang. Takheun basa gasa lé, berperang. Tapi kon muprang lagée ngon beudé. Lagée neupeugah lé Allah dalam surat Al-Ankabut nyang ka lôn tuan baca bunoe, ayat ke-69 merupakan ayat terakhir dari surat Al-Ankabut, "Walladzina jahaduna fina lanahdiyannahum subulana. Innallaha lama'al muhsinin." Mereka-mereka yang berjuang pada Kami, kata Allah. Apa itu pada Kami? Pada agama Kami. Dalam agama Allah, geutanyoe taberjuang. Apakah sendirian ataupun secara berjamaah? Memang secara berjamaah sangat akurat perjuangan. Ka hana ureuëng muprang sidroe. Ya? Padum-padum thon nyang ka likot na muprang geutanyoe. Ramé-ramé cit. Nah, maka alaikum bil jamaah. Lanahdiyannahum subulana. Mereka yang berjuang pada jalan Allah, Allah akan memberikan kemenangan. Setiap mujahadah, setiap perjuangan pasti ada kemenangan. Pasti ada kemenangan. Oh, hana lagée nyang taharapkan, ada di bawah daripada nyan. Pokoknya ada kemenangan. Lanahdiyannahum subulana. Sungguh Kami berikan hidayah pada jalan Kami. Sehingga lewat mujahadah geutanyoe ka bergabung lagée nyoe, sehingga menghasilkan makna yang paling indah. Sekurang-kurangnya lagée nyang disampaikan lé Teungku, dalam sibuleuen sigoe na muprang. Muprang cara ramé-ramé. Artinya, geutanyoe terus karena ramé peugét saboh kesatuan nyang lagée nyoe, sehingga pada malam-malam tertentu dalam sibuleuen sigoe, sibuleuen sigoe, sithon 12 goe, meunan kira-kira. Dengan adanya pendidikan, na pertemuan lagée nyoe. Dalam pertemuan nyoe, dipersoalkan tentang masalah hukum-hukum yang tersebut di dalam kitab dan lain sebagainya. Sekalipun meuulang-ulang, hana masalah. Alah, tasot-sot. Iza takarrara, qarra. Nyoe bahasa ureuëng beuet. Kaedah ureuëng beuet, iza takarrara, qarra. Apabila berulang-ulang, maka meutamah gab. Umpamanya, peugah bunoe, Akabah, tobat. Nyoe pih lôn ka lôn lop laju. Tapi kon Akabah tobat, setan. Soe awai? Awai setan peue awai tobat? Ini kalon. Hana peue-peue. Tapi lé kali pelajaran nyan. Takue cara Nabi, oh, hana masalah. Iza takarrara qarra. Jadi, meunyoe meunan geutanyoe nyoe adalah ureuëng nyang berjuang. Jadi, meunyoe ka taberjuang, beuna senjata. Senjata harus nyang kuat. Bék peugah-peugah beudé rakitan. Meunyoe beudé rakitan, tatimbak keudeh, wateuh tipe. Aléh nyoe pih meunan gob peugah. Teuh hana tajak lauteun kan? Ha, tatimbak keudeh, keunoe sigoe-goe. Kadang-kadang keunong droe, kadang-kadang keunong gob, nan kira-kira. Jadi, senjata adalah yang paling akuat. Medan perang harus ada. Dalam Al-Quran, le that persoalan-persoalan. Umpamanya, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Itu merupakan medan perang. Asé geutanyoe tajak beuet? Hana asé. Meunyoe hana tamuprang. Hana asé, tamuprang lé. Asé, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam," laksanakan puasa? Hana. Al-Quran menyatakan, "Innama ya'muru masajidallah man amana billah," hingga seterusnya. Até tapeugöt masjid nyang indah lagèe nyoe rupa? Han. Meunyoe hana taberjuang. Artinya, lagèe pelajaran geutanyoe beuet masa jameun. Dalam kitab masa, ya, bèk masa ilai, masa ilal muhtadin, Ikhwanil Muhtadin. Iman ada iman mujmal, ada iman mufassal. Iman mufassal nyan secara tafsil meunan. Nyang mujmal, amantu billah wa bima qala Allah. Amantu bir rasul wa bima qala rasul. Amantu billah. Geutanyoe percaya kepada Allah. Terus geutanyoe percaya kepada ma qala Allah. Ma qala Allah. Innama ya'muru masajidallah, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Nyan merupakan medan perang nyang harôh tamuprang. Meunyoe hana tamuprang, jiprang lé awak laén. Na saboh makhluk nyang diciptakan lé Allah sebagai majbulun. Peue arti majbulun? Diciptakan lé Allah untuk mudhillun, untuk menyesatkan geutanyoe, berbisik dalam tuboh geutanyoe bermacam-macam. Maka karena nyan, le that medan perang bagi geutanyoe, dan senjata harus pada tingkat permasalahan membangun masjid, persoalan menuntut ilmu dan sebagainya, beutôi pada tingkat yakin. Keyakinan yang mendalam nyan geunamakan dengan senjata yang akurat. Ka kon senjata canggih that, peue? L200 peue? Peue L200 peue M16? M16, ha? Ah, nyan ka tamong. Ka tamong dalam senjata yang akurat. Beuyakin. Neukheun lé Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyam." Beutôi pada imanan wahtisaban. Meunyoe hana troh pada tingkat imanan wahtisaban, takakan nyoe, takakan kon. Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum, beutôi pada tingkat yakin. Nyang keujeuet neupeugah lé Rasulullah, "Raja'na min jihadil asghar ila jihadil akbar." Rasulullah neuwoe bak Perang Badar. Neukheun lé Rasulullah, "Kita barusan kembali dalam peperangan yang sangat kecil." Rasulullah neuanggap Perang Badar nyan sangat kecil. Perang yang paling parah. Sekiranya akan dibantu oleh Allah dengan tentara-tentara alladzina lam yarawnahum, yaitu para malaikat-malaikat, anco. Tapi karena Allah membantu dengan tentara malaikat, sehingga dilempar dengan tairan ababil dan sebagainya, masya Allah, Allah memberikan kemenangan. Sehingga mati di kalangan para orang-orang kafir musyrik, masya Allah, luar biasa. Bèk salah, ureueng Islam sekitar 71 droe meunan kira-kira. Bèk salah. Jadi takalon lom. Tapi Rasulullah mengatakan, "Raja'na min jihadil asghar." Kita kembali, baru kembali daripada peperangan yang sangat kecil menuju kepada peperangan yang sangat besar. Sehingga para Rasulullah, para sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, toh peperangan nyan yang dinyatakan di dunia Rasulullah nyoe peperangan yang sangat rayeuk, jihadun nafsi." Jihadun nafsi. Neukheun lé Rasulullah, jihadun nafsi. Proses kehidupan geutanyoe manusia, "Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim." Dan dalam postur yang paling indah. Tabanding ngon makhluk-makhluk laén, itu tetap ulèe, tetap watèe. Pih na makhluk laén, meunyoe kon santeut, ka keumana-mana lah. Pokok jih hana rabat. Na nyang meugantung kadang-kadang. Muzayyanan bil aqli. Geutafsir dalam makna suratan, apa takheun? Fi ahsani taqwim suratan wa qamatan. Postur tubuh yang indah. Kemudian, muzayyanan bil aqli. Neuhiasi akal. Karena na akal pada manusia, maka mulia manusia. Nyang keujeuet payah masa jinoe beuleueh tabicara teuntang nyan. Seuakan-akan umat manusia jinoe hana peureulée lé keu akal. Hana peureulée lé. Ka dipeurusak akal deungon mengkonsumsi barang-barang nyang haram. Barang-barang nyang haram. Takalon dalam kitab Hasyiah I'anatut Thalibin, akibat daripada mengkonsumsi yang memabukkan, termasuk arak dan sebagainya, ataupun peue brandy nyoe dikheun, TKW, macam-macam, itu bisa merusakkan kesehatan 10 macam, juga merusakkan agama 10 macam. Kesehatan adalah yang paling utama, rusak akal. Kemudian, takalon dalam Ithaf. Dalam Ithaf Sadatul Muttaqin, Syarah Ihya Ulumuddin, karangan Imam Ghazali. Ihya Ulumuddin karangan. Adapun meunyoe nyoe, ka tuwoe lôn, Ithaf nyan, Wahbah Zuhaili ataupun kon hana tinggai. Kullun nabati la yahrumu, kheun nyan. Tiap tumbuhan tidak ada yang haram. Barangkapeue jeuet pajoh. Naleueng-naleueng, ôn teumiki, asai jeuet. Jeuet pajoh, hana hareuem. Illa ma yuzilul aqla. Nyoe karena beuet malam nyoe kon ceuramah. Ma yuzilul aqla. Terkecuali yang bisa merusakkan akal. Merusakkan akal. Ai yu'tihi wa yufsiduhu. Jitôb akal dan berbuat fasik. Bagi mereka-mereka yang mengkonsumsi barang terlarang nyan adalah bisa merusakkan akal. Yu'tihi. Jitôb. Nyoe itôb kadang-kadang golom trok tingkat pungo. Meunyoe ka brat ka tingkat pungo. Nyoe na jak-jak lôn nibong, tapi payah hana teumeung kecuali beungoh that. Nyan perjalanan beungoh sampai troh Panteue Breueh. Eunteuk Panteue Breueh, rab-rab Maghrib ataupun lheueh Maghrib, woe lom lôn nibong. Woe lôn nibong, lheueh pajoh bu inan, artinya kon bu, bu nyang na mudah aju bak keulimong inan pajoh. Ha, kemudian baru woe gampông droe. Melalui keudeh dayah bacut. Singoh lagèe nyan lom, lagèe nyan lom. Ada ureueng carông awai. Ureueng ka lheueh pernah ikuti perguruan tinggi. Masya Allah. Weueh, takalon. Alah hana isuek pakaian. Pakaian mantong in, mantong geuh walaupun kuto tadi. Ija rida hana pri-pri, nyan inan saboh tu. Ija rida. Ija rida pakai. Nyan ka yu'tihi, nyan ka lheueh yu'tihi, ka lewat. Seumasa mantong jieb, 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 jieb nyan, nyan yu'tihi. Makna yu'tihi hana ituri ureueng chik. Ma, ayah, abang, saudara, hana ituri. Sebagai realita lôn sampaikan, pernah sidroe ayah aneuk miet, ya, geujak bak lôn geupeugah, ya, lôn abi seudeh that. Pakon? Hanjeuet lôn peugah. Hanjeuet neupeugah laju. Geusambil geuklik geupeugah. Lôn paksa peue. Ilôn ilakèe poh lé aneuk agam. Artinya, bunoe ilakèe péng 1 juta. Lôn peugah, "Hai aneuk, jangankan 1 juta, untuk geucat uroe nyoe 50 ribèe, lôn ngieng ujong u hana, Tungieng pun lam pulen hana sapeue na. Pat lôn cok, kiban lom sijuta. Ayah, bèk macam-macam. Péng neujok keu lôn sijuta. Meunyoe hana neujok, hana le pangkai. Meunyoe hana ngon kubloe, kuacu. Kuikheun nyang racun. Na racun. Racun blang. Racun naleueng. Nyan teuk lôn plè lam mon, droeneuh maté, ma maté, kak maté, mandum maté. Jadi berani untuk membunuh orang tuanya, keluarganya. Beudôh, beudôh jak plueng. Plueng bak adoe. Hai adoe, hai. Keumuen kah meunoe, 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 meunoe. Meunan. Geutarek peudeueng geusiak aju bak seutôt pan. Ya. Ayah jih geujak aju keudéh u dayah. Gobnyan, ayah cut jih geujak seutôt. Meuteumeung. Kah na kakheun bak ayah keu meunoe, meunoe, meunoe. Na kakheun, na. Peue teuma? Bèk katanyong peue teuma, lôn ngon ayah kah sapat kuteubiet. Sapat kuteubiet. Tarek peudeueng, oh, meutak. Keubeutulan keunong tamèh bak panté jaga. Hana jadèh maté. Jibeudôh, jiplueng. Meunyoe beurita sampoe 'an uroe nyoe sekitar 10 thon nyang ka u likot, hana meugisa-gisa lé. Nyan ban yu'ti. Teumasok kadang-kadang gurèe. Ureueng teuhoreumat dalam masyarakat jih nyan hana arti, hana yum. Nyan makna yu'tihi wa yufsiduhu. Nyang keujeuet teungku. Ya. Famuzilul aqla bunoe al-banju wal khamru wa sairul muskirat. Nyan nyang teuseubut dalam kitab. Adapun es nyoe, es jéh, nyan hana teuseubut dalam kitab. Ya? Ha, mana teungku? Nyoe neujaga beugöt teungku. Na teungku geupeugah di gobnyan, kamoe di Aceh Utara di na, Aceh Timu na. Awak Aceh Timu bèrèh jameun kon na. Ha, bèrèh. Qaliluhu wa kasiruhu sawa. Sedikitnya dan banyaknya hukumnya sama. Geukheun dalam kitab Ithaf. Dit ngon le hareuem. Geufatwa lé sidroe teungku, meunyoe dit hana peue-peue. Ukoran dit hana meu'oh. Hana peue-peue. Nyang bahaya meunyoe tapiep dalam jumlah le. Takonsumsi dalam jumlah le. Bahkan pada buleuen nyang likot, bak acara Bhayangkara, bak Kapolres Lhoksukon, lôn hadir bicara ngon Kapolres persoalan nyan. Rupanya le that jinéh-jinéh nyan. Ilôn hana lôn teupeue sampoe troh bak lem cap kaméng ka jeuet keu masalah. Ka ya? Lem cap kaméng. Tapi kan hana peue-peue. Tapi bahaya. Sigoe konsumsi lem cap kaméng, 60 uroe gadôh keusadaran. Geupeugah lé Pak Kapolres, "Hai, ureueng nyan ka penelitian, inoe penelitian, bukan penelitian nyan." Ya. Nah, jadi dalam hal tersebut, qaliluhu wa kasiruhu sawa, haram. Beudôh teungku, nyoe hana malèe tapeugah. Alumni dayah. Geupimpin cit dayah. Geupimpin dayah. Hai, walaupun dayah binoe kan, pokoknya ka untông kon alumni Lhok Angén. Dan alumni Lhok Angén kabeh. Peurintah laju jak cok moto ambulan, jak cok puwoe u dayah. Troh keunoe u dayah, nanti inoe tabri hukuman. Taikat inan babak kuini, oleh nyan tacok tungkat. Ya, ha, cok tungkat taseupot, asai bèk meulanggar deungon HAM mantong. Paham na? Ha, meunan kan. Tapi untông kon na. Pane pokoknya alumni dayah. Ha, untông kon na dayah. Sehingga dengan tetap fatwa ramé-ramé ureueng jak piep. Maka ho ka gobnyan jinoe hana geuteumeung seumeubeuet lé. Pakon? Karena ka fatwa lagèe nyan, dan ka ramé ureueng nyang konsumsi. Nyan jaga beugöt teungku-teungku pimpinan dayah. Habéh na. Leubeh-leubeh kadang-kadang alumni Lhok Angén nyang ka habéh na. Ho ka jinoe, ka geujak sikula. Sekitar 10 thon, lé 12 thon, lé 10 thon. Ka tamong sikula. Dayah terbengkalai. Nyang keujeuet bèk fatwa nyang kon-kon. Ya, ka geukheun dalam Ithaf, qaliluhu, berdasar riwayat hadis Muslim. Hadis Muslim menyatakan, "Qaliluhu wa katsiruhu sawa." Nah, jadi oleh karena demikian, nyoe geutanyoe wajib tajaga. Terutama pribadi geutanyoe, yang kedua aneuk-aneuk geutanyoe. Kan hana yang menyusup. Secara lahir ada pula yang menyusup ke tempat-tempat pendidikan, termasuk dayah lagée penemuan bunoe. Maka alhamdulillah, bak dayah geutanyoe hana. Tapi nyan hana lagée nyan. Hampir lagée nyan cit. Ilôn lôn pike bak bungong jih pula. Hana peugah pane ureuëng, pokok jih alumni dari Aceh Timu. Ha, meunan mantap. Geumé geupula lam palbet, rupanya bak nyan, bak ganja nyan, meucabeueng lagak that na, timang cabeueng jih. Oh, mana nyang puta ya. Ngon jipula bak binéh jalan. Ya. Ha, lôn peugah nyan payah pinah ju, cok tiek lam krong ju keudeh. Persoalan jih eunteuk taseumike. Ha, jadi ka keuh lé tiek nyan lam krong, ketahuan, watée ketahuan, geutinggalkan dayah, hana payah yue tinggai. Meunyoe tabiarkan, meunyoe leubeh-leubeh jinoe santri lôn angén 5000. Rusak 100 droe le that nyan. Meunyoe sidroe rusak hana that, tapi brat cit. Ya. Nyan adalah yang menyusup dalam tubuh, dalam secara lahir. Mengajak pulan, pulin dan sebagainya. Termasuk ata yang dipakai ke agen. Juga na. Rupanya lagée-lagée nyan ureuëng. Jadi persoalan jih nyan. Ada pula musuh bagi geutanyoe yang menyusup, yang menyusup dalam tubuh na. Kata Rasulullah bunoe, jihadun nafsi, melawan nafsu, perang nafsu. Nyan hana peue taprang nafsu. Peue taprang nafsu, meuhana nafsu, manusia hana arti. Boh meunyoe geutanyoe masyarakat Peureulak, meuhana lé nafsu, na reuncana tacet masjid nyoe, tapeugét lagée nyan macam-macam, hana. Itu pengaruh nafsu. Maka nyang taprang kon nafsu, syaitan. Karena Rasulullah mengatakan, syaitan yajri majrad dami. Kata Rasulullah, syaitan menyusup dalam tubuh manusia, sasarannya pada nafsu adalah lewat perjalanan darah. Man taseutôp darah, hana, taseutôp maté teuh. Nah. Man kiban cit. Nah, maka dalam hal nyan peringatan Al-Quran, karena dia amantu billah wa bima qala Allah, amantu bir rasul wa bima qala rasul. Ya. Alam a'had ilaikum ya bani Adama alla ta'budu syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Alam a'had. Adakah tidak kami sampaikan kepada kamu, ya Bani Adam, wahai keturunan Adam, kepada geutanyoe? Allah ka neusampaikan. Peue neusampaikan? Alla ta'budu syaitan. Jangan kamu perhambakan diri kepada syaitan. Artinya ikut pada syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Itu adalah musuh. Syaitan musuh. Maka dalam geutanyoe beribadat nyoe, bék tapike ka lumpang. Lagée neupeugah Teungku. Akabah ilmu, akabah tobat, akabah syaitan, akabah, akabah tu. Pengertian akabah adalah makna luwah jih jalan yang berliku-liku. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang lôn lakée meu'ah, paro su aju. Ya. Meunan daerah Seurue, uroe Minggu nyang ka lheueh Seurue, ya resmi dayah. Baroe kon Seurue, hana tupak lam kawan bak sawit, hana na bak sawit saboh po atau bupati. Aléh padum ploh kilometer nyang keu daerah nyan keudéh ngon Abu Pai Pasi. Jadi dalam hal nyan nyang keu alam a'had ilaikum. Peringatan. Bermakna memang itu adalah khabariyah, tetapi merupakan insya'iyah. Neupeurintahkan kepada oleh Allah, "Hai beumuphom, hai aneuk Adam beumuphom. Syaitan itu adalah musuh kamu." Peue makna aduwwun? Ai mudhillun. Artinya menyesatkan. Maka kata Imam Ghazali, karamallah, syaitan setiap saat muharabah. Jiprang dia. Meunyoe ka makna muharabah, selalu meuangkat senjata. Tatamong lam masjid, bulan pulen, segala persoalan, tajak beuet. Tajak beuet, terjadi godaan. Sekalipun kadang-kadang, walaupun kon hadis, na pepatah ureuëng Arab, "Ma la yudraku kulluh, la yutraku kulluh." Setiap nyang hana tateumeung bandum, bék takeubah bandum. Nyoe pengajian tasafi sibuleuen tiga. Tapeuwajéb, tailtizam dalam jiwa geutanyoe untuk berbuat. Bila mungkin sineuk meukaôi, "Ya Allah, neubi lôn seuhat pada peue awai buleuen, peue akhé buleuen." Awai buleuen, setiap awai buleuen, beumeuteumé hadir. Kali nyoe teungku nyoe, kali jih teungku dan sebagainya. Jadi, syaitan tetap muharabah. Geukheun ngon kata-kata muharabah, selalu jiprang. Jiprang kadang. Jiangkat senjata. Yarmihi bisihamiha kan. Geukheun yarmihim bisihamiha. Ditembak geutanyoe dengan aneuk panah awaknyan. Wa antum ghaflah. Geutanyoe dalam keadaan lalai, hana teupeu. Ka siap mari honda-honda segala macam untuk jak beuet, hana jadi. Meunan cit kadang-kadang kon masalah jak beuet. Masalah peuteubiet péng, peugöt masjid. Lagée geutanyoe takheun ka lheueh. Ka lheueh hana tapeuteubiet péng. Tapi ayat, "Innama ya'muru masajidallah man amana billah." Hana tapeugöt lé, ka lheueh. Meumakmurkan meunyoe ka lheueh, teuh ibadat-ibadat. Nyoe lagée malam nyoe. Kan ka tajak beuet. Pahala beuet tateumong. Pahala nyang paleng rayeuk, pahala iktikaf. "Man i'takafa mukhlisan biqalbih, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih." Bina dosa ka amphon. Nyang keujeuet bék teupancing ngon kheun-kheun lé ureuëng nyang kheun, sabe kheun-kheun. Kok jih bék teupancing, jikheun peue? Nyang tamong-tamong masjid nyan adalah mereka-mereka yang putus asa. Sentiasa punya putus asa. Meunyoe pandangan geutanyoe ureuëng Islam, putus asa daripada rahmat Allah. Allah mengingatkan, "Wala taqnutu bi rahmati," mana? Bi rahmatillah. Bék geutanyoe berputus asa dengan rahmat Allah. Bék berputus asa. Bahkan deungon tajak iktikaf, inan mantong peue-peue laén, mandum meudapat nilai-nilai. "Inna rahmati wasi'at kulla syai'in," kheun Allah. Rahmat lôn meluas tiap-tiap sesuatu. Di mana saja berada, dalam masjid, di luar masjid, di luar pelan dan sebagainya. Meluas tiap-tiap sesuatu. Meluas, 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 meluas. Rasulullah mengatakan, "Ittaqillah haitsuma kunta, wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan." Bertakwalah kamu kepada Allah di mana saja kamu berada. Bertakwa, bertakwa. Peue di kantô, peue di rumoh, peue di blang, peue segala. Anjuran bertakwa. Setiap Jumat, khatib mengatakan, "Usikum bitaqwallah." Rasulullah neupeusan, tatkala Rasulullah dalam keadaan sakit, datang para sahabat-sahabat. Sebagaimana kebiasaan jak ziarah, Rasulullah dalam keadaan sakit. Lheueh mengucapkan salam kepada Rasulullah, Rasulullah menjawab, kemudian mengatakan, Marhaban bikum, usikum bitaqwallah. Selamat datang kepada kamu para sahabat-sahabat lôn. Usikum bitaqwallah. Lôn pesan kepada kamu bertakwa kepada Allah. Bertakwa itu adalah merupakan sesuatu yang sangat menentukan kehidupan kita. Sayyidina Umar mengatakan, "Akyasul kaisi at-taqi, wa ahmaqul hamaki al-fujur." Nyan kalon dalam kitab Hilyatul Talibil Masun, tasyarah Jauhar Maknun. Akyasul kaisi at-taqi. Sepandai-pandai orang yang pandai adalah orang yang takwa. Kenapa orang takwa? Muttaqin nyan Al-Quran geupujoe bak surah Al-Kahfi dan lain sebagainya. Apa ada dan masjid, fungsi masjid, la masjidun ussisa ala taqwa, masjid geufungsikan untuk takwa. Ureuëng yang hadir dalam masjid semuanya orang takwa. Kata Sayyidina Umar, itu adalah orang pandai. Ureuëng pandai. Pakon ureuëng pandai? Bisa memisahkan mana yang hak, mana yang batil. Itu orang takwa. Beda dari surah imtisalu awamirillah wajtinabu nahi, nyan ka jeuet mandum. Bisa memisahkan mana yang hak, mana yang batil. Itu tanda. Wa ahmaqul hamaki al-fujur. Sebodoh-bodoh orang yang bodoh, sekalipun dia kaya raya, pangkat, jabatan, otaknya jenius, tetapi tidak bisa memisahkan mana yang hak, mana yang batil, mana yang haram, mana yang halal. Hai, tak bisa. Itu bukan orang pandai. Meunyoe bahasa geutanyoe kheun najiba, apa dia kheun? Jenius. Meunyoe bahasa Imam Ghazali, geukheun najiban. Ureuëng utak yang sangat cepat, pandai segala-galanya. Jadi, bisa memisahkan hak dan batil itu najib. Jenius, orang takwa. Ya. Nah, kemudian, bila sekiranya tidak bisa memisahkan hak dan batil, ya, lagée kheun dalam pidato Haji Uma, ya, kan pidato oleh bak geupeper apa i, meunyoe hana, ya, pulan pulin dan sebagainya, sehingga ubena asai penting ilong, siap keunoe péh, bak péh apa i geupeue keunoe lam pruet. Yang penting na masuk, hana peureulée teupeue, haleue dan hareuem. Nyang keu dapat i geuh nyan takai. Ha, itu na sianggét. Nyoe peudakheun, nyoe peuturot hawa dengan nafsu, adak beuteungku, jipo sireuban. Nyang gét cit kata-kata. Jadi dalam hal tersebut, kembali kepada dasar, syaitan mudillun, menyusup dalam pada nafsu kita. Syaitan mengatakan dalam Al-Quran kheun, neukheun lé Allah dalam Al-Quran, "Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya." Syaitan menjanjikan pada kamu fakir. Nyoe ka mulai peugah masjid lom, ka mulai nyoe ka tarék péng, ka mulai lom. Nyan yang berbicaranya walaupun manusia kon, syaitan. Karena janji syaitan. Cuman itu tetap berjuang. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Perjuangan dia melawan. Mimma razaqnahum yunfiqun. Sehingga meunyoe taamalkan ayat nyan mantong, soe nyang hana jeuet. Meunyoe tajak u masjid uroe-uroe Jumat, han tamé, han lé tamé, 5 ribée hana lé tamé. Meusti tetap 10 ribée. Karena geutanyoe ka mendapat nikmat daripada Allah. "La in syakartum la azidannakum." Leubeh nikmat. Ditamah lé Allah. 10 ribée tajok keu masjid. Nanti akan digantoe lé Allah. Kan dalam hati singoh, meutipék ju péng inan kon. Bak tapisang, bak tameukat pisang awak, tahu-tahu na ureuëng bloe, saboh mu geubloe. Yum 50 ribée, alah bèk balek lé, geujok 100 ribée. Meunan kira-kira. Nyan biasa tateumeung keudroe. Maséng-maséng geutanyoe, watée tabeuseudeukah, tapi bèk meuharab nyoe akan meutamah laén teuh. Bèk. Tetapi janji Allah, la azidannakum. Wa la in kafartum, geutanyoe kriet. Han tadem, "Inna azabi lasyadid." Pakon kriet? Ih, ka ijanji lé setan. Teuma dalam sejarah, nyoe Masjid Raya Peureulak nyoe. Ya. Na peureusnah dalam sejarah, meunyoe na panitia neutunyok, na ureuëng nyang sampai gasien wak geupeugöt masjid? Hana. Man saboh Aceh takalon jinoe, hana masjid nyang tinggai nyang peudakheun masjid-masjid tuha, hana lé. Na masjid tuha geurenovasi, geupeuindah. Hana beulanja gampông. Nyang talu han geutheun, na meunan kira-kira jih. Geupeugah geurenovasi, geuindahkan. Na geucèt, geupulan, geulé dan sebagainya. Jadi, ya'idukumul faqra, tetap syaitan menjanji. Nah, maka dalam hal tersebut, yang nanti akan dibaca oleh yang teungku selanjutnya ke depan, bahwa sangat penting dalam persoalan sebagai hambatan geutanyoe beribadat adalah syaitan. Sehingga syaitan banyak musuh-musuhnya, ada yang tercantum dalam kitab dan juga lain sebagainya, dan juga ada kawannya. 15 golongan manusia itu sebagai musuh, dan 15 golongan manusia itu sebagai kawan yang akrab bagi syaitan. Tapi ingat, innahu lakum aduwwum mubin. Mudah-mudahan mengingat waktu peugah poh 8 bunoe, watèe su nyan, nyoe ba 10 minèt, habéh watèe. Na lom. Oh, jeuet. Ilôn hana meudaleh. Tapi ditanyong, teuh nyang jeuet lôn jaweueb. Nah, jadi hanya demikian, untuk kesimpulan ilèe, dalam geutanyoe beribadat, segala ibadat, masalah ibadat maliyah, ibadat badaniyah, hana mulus. Tetap ada hambatan-hambatan. Ya, leubeh-leubeh yang hambatan yang menyusup dalam tubuh geutanyoe adalah syaitan dalam segala bidang. Mungkin nyoe keuh yang dapat lôn sampaikan. Mungkin tamong sesi kedua, nyoe akan geutanyong lé Teungku. Terima kasih kepada Abi yang telah menyampaikan materi menyangkut dengan innahu lakum aduwwum mubin, yaitu syaitan adalah musuh yang nyata. Maka mari kita perangi musuh tersebut sehingga tidak bisa menggoda kita dalam beribadah. Baik, kita masuki dalam sesi tanya jawab. Pertanyaan yang pertama, cok péng kredit untuk setor DP haji untuk keluar porsi, kiban hukum, Abi? Nyan umum that. Artinya, takredit nyoe sebenarnya bak barang-barang. Ya, barang, karena tanyoe han ék tabloe kulkas, han ék tabloe peulom, dan lain-lain peralatan rumah tangga, termasuk Honda, kan ya? Nyan geuseubut di dalam kitab peudakheun Fiqhul Islamiyah wa Adillatuh nyang geukarang oleh nyan Wahbah Zuhaili. Ka lagèe lôn peugah bunoe. Wahbah Zuhaili nyoe merupakan ulama mutaakhirin. Ya, menurut dalam riwayat setingkat dengan Abuya Profesor. Ya, jadi na watèe gobnyan mengungsi ke Qatar, gobnyan geukarang kitab Fiqhul Islamiyah wa Adillatuh sebanyak 10 jilid, adakala 11 jilid. Ya, inoe manyang watèe rasul. Termasuk inan dalam persoalan bai' ta'jil. Bai' ta'jil bayar cicilan. Hukum berjual beli dengan bai' ta'jil itu dibolehkan untuk menambah khazanah rumah tangga, supaya geutanyoe na mungkin saboh masa ka lagèe jameun, eungkôt na meuseudeukah lé gob, na tabloe di nyoe. Meunyoe tapuwoe rumoh, kon payah taruboh. Singoh tadè, nyan pih singoh ka khieng. Kon payah tabloe kulkas. Ya, maka tabloe kulkas hana péng. Peugöt bloe cicilan ataupun istilah jih kredit. Nah, jadi pada mata benda. Nah, maka dalam hal nyan itu geubolehkan. untuk menambah khazanah rumah tangga. Takheun khazanah, perabot-perabot rumah tangga. Beuna kulkas, beuna freezer, beuna, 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 beuna. Beuna Honda, ka hana nyang hayeue that. Nyan beuna. Maka geubolehkan. Sepanjang, ya, nyan payah kait. Sepanjang geutanyoe dalam melunasi nyan dengan bék na timbul bunga. Meunyoe ka timbul bunga, meunyoe dalam istilah bank, ka na peue agunan. Geutanyoe cok péng bank. Nyoe tatu'oh cok hana masalah. Nyoe bak meutuléh. Ya, bayar. Bayar apabila jih. Nyan marhun nyan. Meunyoe apabila ada keudak sikira jih lagée kitab marhun nyan untuk bayeue, nyoe bak na tamah-tamah nyan. Maka inan nyan hana jeuet. Adapun yang menjadi persoalan meunoe peue? Haji kredit. Ya. Nah, haji kredit, umrah kredit, dan lain sebagainya. Ulôn di mana-mana lôn peugah. Nyoe kon fatwa lôn peugah. Pengkajian. Jak kredit, jak ulah apa dah? Jak haji, jak ibadat. Jak peureukeuen umrah, jak ibadat. Sehingga bék na syaubu-syaubu nyang laén. Beubeutôi-beutôi ibadat. Meunyoe na péng jak haji, meunyoe na péng jak umrah. Meunyoe hana, hana, hana geuyue. Beda dengan khazanah rumah tangga. Hana péng beuna ata nyan keubutuhan rumah tangga. Meunyoe hana keubutuhan rumah tangga, keupeue ata nyan? Hana peureulée cok-cok kredit. Honda, nyoe peureulée kaji Honda lagée Honda Manu mantong ka that. Jeuet, tak masalah. Yang penting jeuet tajak. Udeb Honda ka jeuet, beutôi Honda baru. Keupeue nyang 50 juta, keupeue? Boh adak 50 juta, 100 juta Honda meuhai. Ya, Honda raya-raya. Ngon Honda 3 juta, 2 juta. Ilôn na saboh 1 juta Honda untuk jak-jak u blang. Nyang 1 juta ngon 100 juta, na ikheun moto, nyang 100 juta hana. Hana, teutap Honda cit. Nyang 1 juta, Honda cit ikheun, ka sép, ka abéh. Meunyoe mak masalah jak haji, walillahi 'alan nasi hijjul baiti manistata'a ilaihi sabila. Sanggup, kerjakan. Hana sanggup, hana masalah. Ka tajak peugét kredit umrah. Lôn tanyong bak nyang membayar, nyang agen. Kiban tabayeue pulan watée singoh hana kiban. Rupanya bak phon kon kana. Kana ata nyan, persyaratan nyan. Nah, jadi akhirnya lôn peugah, droeneuh kon na neubeuet. Na, na lôn beuet, sideh lôn beuet Abi di luwa angén. Oh, luwa angén droeneuh. Ci lôn teupeue. Luwa angén. Sineugét jih droeneuh bék jeuet keu agen kredit haji, kredit umrah. Peureulée mita raseuki jak u blang. Bék bidang-bidang nyan. Nah, jadi dalam pengkajian ngon ureuëng nyoe watée beuet beungoh, para guru-guru malam, nyang singoh beungoh ka mulai lom. Nah, karena ngon ureuëng nyoe mudah. Dah mudah, watée geulop kitab mudah segala macam. Artinya watée geulop kitab, pane geujak lop kitab. Ngon HP lagée geulop. Nah, jadi meunyoe neutanyong bak lôn, teutap hanjeuet. Watée na péng, na keumudahan neujak. Oh, nak leuh-leuh, pane leuh-leuh. Maken tajak, maken meukumat. Watée tawoe ideh, andeh aman ulée teuh. Nyoe watée troh tawoe ka tôb. Peue tatôb? Tôb kredit kan? Ha, jadi hana faedah. Ha, jadi nyan keuh meunan nyoe tanyong bak lôn, tanyong bak ureuëng laén. Hop. Ilôn meunurot pengkajian nyang lôn peugah, pengkajian bersama dengan ureuëng nyoe. Ya, para ulama-ulama muda, meunan kira-kira. Ha, ka abéh. Terima kasih. Pertanyaan yang kedua, suami ka geumeukawen dua. Dua boh inong, inong phon hana geupakoe, dan aneuëk pih hana geuhirau. Kiban sikap sidroe ureuëng inong? Nyang maksud jih sang Abi wajéb geujak pasah, keunan arah sang. Ka geumeukawen dua. Di saboh sisi takheun, alhamdulillah, nyoe bèk beungèh ureueng inong. Alhamdulillah bèk takheun. Pakon? Na hadis neukheun Rasulullah, "Tanakahu wa takasaru, inni ubahi bi kasrati ummati." Nah, yang memberikan penjelasan hadisnya, tanakahu, geuyue meukawen. Karena meuhana tameukawen, geubeungèh lé Rasulullah. Hana tameukawen. Apalagi meunyoe geutanyoe ka lheueh tameukawen. Ka meuninggai ureueng inong, tabiarkan ateueh duda. Nyoe lakèe meu'ah, nyoe lôn peugah nyang geupeugah lam kitab. Biarkan dalam keadaan duda, duda. Nyoe ureueng nyang geubenci lé Rasulullah. Ahmad bin Hambal uroe nyoe meuninggai peurumoh. Singoh geukheun bak aneuk Muhammad, "Eunteuk seupôt beuna mi laén keu lôn." Bak aneuk geukheun, "Lôn malèe that deungon Rasulullah, karena Rasulullah sangat dibenci kepada ureueng nyang duda nyang han tem meukawen." Ha, nyoe lakèe meu'ah bèk, eunteuk ka lheueh kampanye keudroe, nyoe lôn peugah nas kitab mantong. Ya, jadi han jeuet peuteulat-teulat. Paleng jeuet teulat siuroe. Nyang hak cit tawoe i kubu, beukana teuduek inong laén, meunan kira-kira. Nikah ju. Man adat Aceh kiban? Adat Aceh. Nyan bèk tapike keu adat Aceh. Ha, Rasulullah kiban kheun. Man tanyong itu nasi hotel peugah nyan, tanyong lé ureueng, na banding. Di Abi singoh kiban meunyoe keujadian lagèe nyan. Kan meunan, kan bèk hana si tanyong nyan ilèe. Ha, nyang peureulèe peugah surah kitab meunan. Ha, kemudian, geutanyoe meukawen, geuyue beuleu-leu. Dan tameuleu-leu aneuk miet. Na peuet boh mak jih. Siploh-ploh. 40. Aman. Nah, tapi dengan syarat siap. Di segi belanja siap dan sebagainya. Kamoe di Aceh Utara na sidroe ureueng. Alhamdulillah ka 34. Nah, bacut teuk ka na 40. Nah, man keubetulan. Nah, mudah rezeki. Rumoh saboh model. Ya, umi-umi nyan servis sapo-sapo. Igat nyan geupakèk lom kuseur. Nah, nyang pabila geuneuk ba ureueng inong, teutap ngon CRV han geuba. Ngon moto geuh nyan jeuet, nyan moto dagang geuba. Nyoe jak u Medan, uroe raya, ba ban peuet. Bangga lôn. Geuya keu lôn. Nyang kalon nyang keu lagèe nyoe. Nyoe linto teungoh, nyoe dara barô, nyoe dara barô, dua kiri, dua kanan. Ye, jeuet lagèe nyan, jeuet. Fa illam ta'dilu fawahidatan. Hai ta'dili, kembali kepada satu. Apalagi yang terjadi ngon wang meukawen le terjadi KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Kiban han terjadi? Iga nyan meuuroe-uroe geutheun deuk. Hah? Bèk lé deuk batén, leuek lahé hana. Hana geusapeue pih beulanja. Aneuk miet hana bèk. Iga nyan gadôh ngon ibu muda idéh. Apalagi gohlom na aneuk miet, gadôh keucéng keunoe keucéng keudéh sama. Gadôh. Ha, maka dalam hal nyan, nyan han jeuet. Fa illam ta'dilu fawahidatan. Hai ta'dili, tak usah. Geutanyong bak lôn, ilôn Abi, rata rumoh na lôn. Man teukeudi sakét bak nyang tuha, ma A kheun. Ma B sakét, ma ka keuh jatah-jatah ma B. Lôn woe bak ma A, ijeuet kareuna gobnyan, apa takheun, sakét lah, ma A sakét. Tak tahu. Jeuet lakèe idin bak ma B. Lakèe idin, meunyoe jatah ma C, na lagèe nyan cit. Ma D, lagèe nyan cit. A, B, C, D, mangat keudéh bak bileung. Peuet boh ureueng inong, A, B, C, D. Keumudian meunyoe ka ta'dil, hana geuta'dili. Nyoe jaga 'oh uroe kiamat singoh. Kiban peugah singoh hana tu'oh kheun singoh. Cing singoh. Amalan nah. Ha, uroe kiamat. Di donya, meunyoe seb syarat, kan kana meuhak memberikan laporan kepada KUA dan kelanjutannya. Nah, maka dalam hal nyan, nyan nyang peureulèe peugah, dalam agama hana geubri keupada geutanyoe, yaitu kekerasan-kekerasan, tindakan-tindakan yang hana membawaki kepada hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. Artinya, keadaan yang harmonis dalam rumah tangga yang adanya geutuntut dalam Al-Quran. Nah, jadi meunyoe pasah, silakan, asai sép syarat. Ya, ka habéh. Terima kasih, berarti ureueng inong tetap bersabar. Bah meukawen juga. Kemudian yang keulhèe, negara kita negara Bhinneka Tunggal Ika, di mana banyak agama yang dianut dan diakui oleh negara. Apakah ada penjelasan khusus tentang boleh tidaknya kita orang Islam memasuki tempat ibadah non-Muslim? Persoalan tamong gereja. Ka meunan? Tamong gereja, hana hak tamong lagèe geutanyoe. Ya, beudôh raya tamong, huköm tamong peue kheun lah. Lam kitab putra keu nyang gereja peue kheun. Kanisah peue. Hukumnya haram. Bahkan meunyoe lam Irsyadul Ibad jelas-jelas murtad kheun. Maka tidak boleh. Umpamanya, nyang tujuan pertanyaan kamoe, Menteri Agama geutanyoe. Kaya? Ya, Menteri Agama nyoe. Nyang karena agama yang geupimpin seluruh agama. Ya, jadi hana teuhoreumat geutanyoe. Sabab gobnyan berhak menjaga kemaslahatan umat. Nah, maka dalam hal nyan, nyan hana jeuet putuskan. Nyan hak yang memutuskan MUI. Ini. Ha, bang geu Menteri Agama ka tamong lam gereja jih nyoe. Hana masalah, hana gét. Pakon keu jeuet-jeuet. Nyan payah tanyong keudeh. Ilôn hana kheun jeuet. Neuteupeue mantong, ilôn hana kheun jeuet. Hah? Nyoe keuh hana kheun jeuet. Teuma jih kheun jeuet, nyan ka payah-payah tunduk keudeh. Ya, karena le bagian-bagian yang menentukan nanti. Sabab Menteri Agama, kan nyang geupimpin agama yang na dalam negara Republik Indonesia. Mai tanyoe, bèk kheun-kheun sapeue, su'udzan hana peue, desya teuma mantong. Ya, kan? Awak jih, Yahud, ka pulan, ka pulin. Ya, bèk. Ya, tapeubungéh droe, hana hak tapeubungéh droe teuh. Karena taduek dalam negara yang lagèe nyoe rupa. Ya, meunan teuh. Terima kasih. Kemudian pertanyaan yang selanjutnya, sidroe ureueng agam pat nyang geuduek geupeugah inong ka geutaleuek lhèe. Tapi kenyataan jih hana, tetap bersama ho nyang geujak. Peue na rot taleuek nyang ka geupeugah bak ureueng ka inong ka geutaleuek lhèe? Jatuh taleuek deungon lafaz. Peue na tapeugah bak gob bah hana. Ka tapeugah bak gob ka leubeh lom. Man masalah gobnyan ngon geujak-jak dua geuh. Nyang ka geujak-jak ateueh meuzina peue masalah na? Bebas geumeuzina gobnyan. Artinya geumeuzina lam keulimu, geumeuzina geujak bak-bak restoran, bak warung segala macam. Nah, maka dalam hal tersebut, apabila ka beutôi-beutôi ucapan yang diucapkan nyan dideungoe lé ureueng nyang deungoe, geusaksikan bahwa itu sudah jatuh nikah. Hana tapak, hana peue istilah jih, na pat tawar-menawar, hana. Meunyoe masalah ituléh, ituléh. Ya, hana ibaca. Ka ya? Ada kala teuh lagèe nyan peue ka neutaleuek peurumoh neuh ngon ka tuléh nyan. Hana su tabu pih. Nyan hana meudaleh. Nyan teungku carông nyan. Teungku carông. Geujok bak inong bangai. Bèk gabuek. Bèk gabuek. Baca ju apa. Ha, baca lé kan. Ka jatuh taleuek. Ureueng nyoe na geubaca, hana baca, sapeue pih. Ha, teungku carông bak cara geudamé ureueng inong. Singoh ka bloe Honda, bloe pulan, pulan ka aman. Ya, meunan kira-kira jih. Ha. Terima kasih, Abi. Kemudian, harta atau aset wakaf atau tanah wakaf yang dikelola oleh pribadi atau kelompok, apabila troh nisab, apakah na wajéb zakeuet? Tanoh blang geukelola lé sidroe ureuëng. Teuntée saja nyang geukelola lé ureuëng nyan, gobnyan ka na geuboh pangkai, ka ya, na geuboh pangkai. Maka dalam hal tersebut, apabila troh nisab, wajéb zakeuet ateueh nyang kelola nyan. Ya, ateueh nyang meugoe bak tanoh wakaf. Ya, nyang meunan. Kemudian pertanyaan selanjutnya, tinggalkan jual beli dalam ayat Jumat pada saat trok watée Jumat. Apakah tinggal jual beli yang dimaksud roh ureuëng inong dalam tinggalkan jual beli nyan, atau ureuëng agam geujak Jumat, ureuëng inong tinggai keudée teutap keudée teuhah? Ya. Ya ayyuhallazina amanu, idza nudiya lis-sholati min yaumil jum'ah, fas'au ila zikrillah. Kemudian, wa zarul bai' la'allakum tuflihun. La'allakum tuflihun. Nyang geuanjurkan pada uroe Jumat dengan azan berangkat ke masjid. Dan ditinggalkan segala aktivitas. Yang menjadi persoalan, ureuëng hana wajéb Jumat. Tinggalkan aktivitas na roh gobnyan, bék meukat gobnyan. Ulan pulen, bah geumeukat lé ureuëng inong. Ya. Meunyoe cara lahé ayat, "Wa zarul bai'." Apakah geutanyoe na tajak u masjid, hana tajak u masjid geutanyoe ureuëng agam, teutap tatinggalkan jual beli. Teutap tatinggalkan jual beli secara lahé ayat. Teuma masalah ureuëng inong geumeukat bu. Ka ya? Geumeukat bu. Nyang cara huköm lahé hanjeuet. Hanjeuet. Teuma masalah jih kadang-kadang na ureuëng nyang sangat berhajat. Geumeukat, tapi dengan cara tersembunyi, memang ka meuhajat. Meunyoe hana tersembunyi hanjeuet. Ka ya? Karena perintah. Jangankan Al-Quran, perintah Al-Quran, nyoe pengajian malam-malam nyoe, nyoe kamoe malam Senin. Cuba kan? Ha, Pak na cuba. Ha, malam Senin. Nyan kegiatan jual beli malam Senin dari jam maghrib sampai selesai pengajian. Katakanlah poh 9. Ya, nyan hana teuhah keudée saboh. Oh, na warong hana cit, top cit, mandum-mandum. Peureulée pajoh bu, jak u Simpang Ulim, jak u Panton, tinggalkan jual beli. Ha, nyan peraturan negara, peraturan gampông. Apalagi Al-Quran. Jual beli kon meucéh dalam arti kepada geutanyoe. Hana bék geutanyoe, tayue bak ureuëng inong hanjeuet cit. Jual beli cit nyang geumeukat lé ureuëng inong, buet geutanyoe sian. Hanjeuet. Ha, "Fa idza qudiyatis shalah fantasyiru fil ard." Apabila ka tateubiet dalam masjid, fantasyiru, hambo geutanyoe lam muka bumoe. "Wabtaghu min fadlillah." Tacari rezeki yang diberikan oleh Allah. Ha, jadi meunyoe tacok muphom dari ayat bunoe, adak pih geutanyoe hanjeuet. Sabab "Idza qudiyatis shalah fantasyiru." Nyang ka meucéh geutanyoe, musti musahabah ngon geutanyoe. Ha? Musahabah ngon geutanyoe meukat. Adalah kalon kon ureuëng inong. Oke, soe cit? Lamiet mewak seurah jameun dan juga hal-hal yang lain. Ya. Maka dalam hal tersebut, hanjeuet. Meunyoe teungku laén geupeugah hanjeuet, nyan pulang keudeh. Ilôn menyatakan hanjeuet. Nyan pih ka lheueh na pengkajian-pengkajian cit ngon ureuëng nyoe. Tapi beuet lawét nyoe ka kali baca kitab, peue baca kitab, mandum ka jibaca. Ya, uroe nyoe peugah masalah nyoe. Singoh peugah masalah lé. Bahasa tek meunan kira-kira. Penting, karena tantangan dan hambatan nyoe le that jinoe. Baik di pihak sabe-sabe ngon teuh maupun di pihak nyang kon sabe ngon. Le that hambatan dan tantangan. Maka tanyoe taanjurkan kepada para ulama-ulama muda, leubeh-leubeh lom dalam gabungan MPU yang disebut dengan PKU, ya alhamdulillah le hasil jih. Nah, kiban, mantong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang mulia Abi, dan juga penghormatan kepada seluruh hadirin hadirat jamaah pengajian bak malam yang berbahagia. Sama-sama kali geutanyoe deungoe bahwa untuk mendapatkan kemenangan, keselamatan dan kenyamanan dunia akhirat, hana cara laén kecuali geutanyoe hana tapiôh bak tamujahadah. Yaitu berjuang yang pertama untuk melawan, memerangi bujuk rayu syaitan. Kemudian salah satu bentuk mujahadah Abi akan sampaikan, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Itu geutanyoe beriman wajib tajaga dan pelihara diri droe dan keluarga geutanyoe dari apui nuraka. Watée cerita keluarga nyan, nyoe geutanyoe selaku suami kan na ureueng inong, na aneuk teuh. Malah inoe na menantu, aneuk menantu. Nyan sikureueng gurée sebagai pimpinan keluarga. Cuma yang ingin sedikit penjelasan bak Abi, dalam ajaran geutanyoe, dalam rangka menjaga memelihara keluarga pun na ketentuan batas umu. Dalam arti bahwa peue dari lahé sampai baligh, ataupun sampai baligh sampai remaja dewasa gohlom peukawen, ataupun dari ka baligh sampai lheueh tapeukawin. Nyoe peureulée penjelasan. Sabab nyan hana lé tanggong jaweueb lôn, ka tanggong jaweueb lakoe, ya. Tapi na sabab na nyang lepas lagée nyan. Nyang saboh. Yang kedua, dalam rangka memelihara keluarga juga dari azab neraka, nyang dari ubeut ka tadidik, ka tabiasakan dengan kebiasaan-kebiasaan yang positif dan yang baik, termasuk salah satu cara taba aneuk miet nyang gohlom baligh u masjid. Trok u masjid karena supaya untuk biasa jih salat berjamaah, tapeudong dalam saf ureueng nyang ka mukallaf, nyang ka wajib hukum, wajib seumayang. Cuma kadang-kadang dia tapeudong inan na ureueng nyang risi bacut pun ya peudong nyoe. Sajan kamoe nyan putôh saf kamoe sehingga gadôh pahala. Nyoe peureulée penjelasan. Peue jeuet tapeudong aneuk miet dalam kawan ureueng rayeuk ataupun memang jih nyoe dalam ketentuan cit tasbih aneuk miet. Meunyoe han tapeudong jeuet keu masalah cit likot teuh karu. Jadi nyoe peureulée penjelasan dari Abi bacut menyangkut dengan dua boh hal tersebut. Ya. Mungkin Etno selaku dapat sampaikan, mohon penjelasan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe sang na can ha teumong mak wong. Tang keudeh wak cubang. Lôn beumalam keudeh wak droe nanti wak rumoh. Keunjeuet cubang. Persoalan yang pertama, sampai batas di mana? Ka nyan menjaga anak. Tersebut dalam kitab yang biasa tabeuet, I'anatut Talibin. Ya, dalam kitab I'anatut Talibin, meutuléh inan, "La yantahi ma marra ala man marra illa bi bulughihi rasyidan." Hana selesai-selesai kewajiban kepada mak dan ayah. Mak dan ayah, dan juga nanti na sipeuet teuk kayim, ureueng nyang ka geulimpahkan hak keunan. Illa bi bulughihi rasyidan, terkecuali dengan baligh. Baligh nyoe rasyidan. Makna rasyidan kon nani rasyid kon. Peue cit rasyidan adalah silahuddin wal mal. Silahuddin wal mal, silahuddin adalah sudah pandai menjaga agama. Ka azan, ka itu ayat seumayang, tata cara Pelaksanaan tueng ie sembahyang sempurna, sembahyang dalam keadaan sempurna. Kon lagée basa Aceh, sembahyang din-din raék. Keuceplak, keucepluk, keuceplak, keucepluk, lagée sembahyang bak TV, ya. Ha. Ka lagée nyan. Beutôi-beutôi. Dan hana payah tapeurintah lé. Hana payah na nyoe ka azan. Hana payah. 15 minét sigohlom azan, sikai sôk, karena masjid ilée rumoh. Sôk pakaian tu jak masjid. Ha, illa bi bulughihi rasyidan. Silahuddin. Silahumal. Nyang keudua, silahumal. Agama ka selesai, ka siap. Ka na tapeubeuet dan ka mengerti bacut-bacut nyang fardhu ain dan sebagainya. Silahumal, silahumal jangankan dikonsumsi barang nyang hareuem, jingieng han item. Na boh panah gob, adakala boh mamplam gob, ka rhot ateueh jalan. Keubeutulan nyan han icok. Karena itu haram. Hana kilik-kilik keudeh, teutap han icok. Karena ka lheueh taberikan pendidikan, aneuk nyan boh kayée gob. Nyan pulan-pulen. Ka jeuet geutanyoe, meunyoe tapula tanaman, bék toe-toe ngon pageue. Óh watée rhot eunteuk ka rhot lam lampôh gob, timbul masalah. Sehingga meunyoe na tabloe lampôh, na bak sawét, toe binéh jalan, toe binéh lampôh gob, takoh. Ikheun lé gob bangai, ka keubangai keudeh. Ha, bék meuganggu gob. Meuganggu adakala rhot makanan, rhot boh kayée, adakala padok nyang mata uroe dan sebagainya. Ha, meunan kira-kira. Jadi, silahumal. Óh tajok péng, kon nyan nyang jak bloe, jak bloe kueh. Kon éh nyang jak bloe. Éh teularang, kon éh Kopiko na peue. Ha. Teuma watée ka tapeukawen, ka tapeukawen, tapeureulée aneuk dara, adakala aneuk agam cit, ka tapeukawen. Na glah geutanyoe. Basa Aceh. Mungken inoe di Aceh Timu geuh nyan cit. Itanyong lé gob, padum droe aneuk miet mandum. Na limong. Peuet nyang ka glah i bahu. Artinya ka lheueh geupeukawen. Nyoe ka glah i bahu. Tapi tanggong jaweueb geutanyoe sibagai ayah, sibagai ibu, na seuleusai? Hana. Na seuleusai? Hana. Siap. Batuk. Dua lôn peugah u muda, nyoe bèk na mita lé ka karab. Teuma geutanyoe hana keumampuan, pertama han jeuet, nyang keudua hana keumampuan nan jaga, dan beuet hana keumampuan. Tajaga pih hati dan sebagainya. Tersebut dalam kitab Bughyatul Murtasyidin. Ya. Yajibu alal umara wal hukam. Alai hukam awai meunan kira-kira. Yajibu alal hukam wal umara ta'limul juhal mimma la budda min sihhatil aqaid, was-shalah, was-siyam, wa zakat, wa ghairiha. Wajéb ateueh ulama, wajéb atas peumimpin, wajéb atas ulama dan peumimpin. Ulama bèk enteuk ilôn ka anggota MPU, kon nyan surah jih. Ulama jamak daripada alimun. Alimun nyan ureueng nyang meungeutahui. Meunyoe ka ramé-ramé geukheun ulama. Ureuëng nyang mengetahui menurut bidang, lagée geutanyoe siap untuk tapeurunoe mukadam, tapeurunoe pulang masail, kitab lapan dan sebagainya. Hana meucéh beu alim besar, hana meucéh. Wajéb ateueh geutanyoe. Ya, ta'limul juhal, memberikan pelajaran kepada ureuëng awam. Umara lagée nyan cit. Ulama dan umara lagée zat ngon sifeuet geukheun. Ya, meunyoe ban-ban reformasi masa jameun na teuingat na. Gubernur Aceh lé Teungku Adi, Adi Taib na di sinoe. Aceh jeuet pada Ibrahim Hasan. Nyan mana-mana peugah geuh nyan bagaikan zat dengan sifat, adat dengan resam, dan macam-macam. Jadi dalam hal tersebut sama-sama wajib ateueh ulama, wajib atas pemimpin. Katakanlah meunyoe dalam desa, pemimpin, para imam, para geuchik dan perangkat desa. Tingkat kecamatan, muspika, termasuk KUA dalam nyan. Wajib. Kabupaten juga demikian. Dan lain sebagainya. Cuma dalam hal nyan berbeda geutanyoe. Tanyoe teungku. Geutanyoe teungku 24 jeuem duek bak sagoe balée, meunan kira-kira, cara gasa. Meunyoe para peumimpin hana. Neu mantong lagée watée nyoe di Aceh Timu, bupati soe Muslim. Ya? Ha, meunyoe lôn pandangan dari jiôh. Ya, cerita. Lôn kalon geujak pengajian ulama dan umara. Sehingga awai-awai bak Gampông Musa, 'oh dudoe ka geubangun, ka na balée ulama umara. Walaupun masa jinoe hana that sama lagée masa awai. Masa awai rata abu-abu rayeuk. Inoe ka keuh roh lôn-lôn seumeubeuet nan. Ha, cuma ureuëng beuet hana lagée baroe jih. Meunyoe baroe jih dari Pantai Labu, Tanjung Munyai, sampai troh keudeh Bayeun. Hadir, pakon. Na minyeuk Honda, na wang saku, dan na pajoh. Ha, na pajoh bu ngon si keubeue lom, meunan kira-kira jih si leumo. Man jinoe, kuadi nan sidroe geuh, wék-wék, nyan dia. Na ureuëng akikah kaméng, ka sie kaméng. Ha, meunan cit perkembangan beuet ka menurun, ya. Ha, na ureuëng teuk that-that banding 200 droe, 150 na sabe. Nyan pih saboh keukuatan cit bak Allah. Jadi wajéb kepada ulama umara lagée nyan. Peugah geubina pulan, pulen dan sebagainya. Ha, lagée pemerintah di sinoe, ya, pakat geujak dengan tasafi, kan? Nyan seulamat. Karena makna yajibu yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Geubri pahala bila tapeubuet, geuseksa bila hana tapeubuet. Nyan makna. Ka mudah. Yusabu ala fi'lih. Takerjakan mendapat pahala. Hana. Nah, jadi geutanyoe meunyoe dalam buya, teungku-teungku, wajéb. Teuma watée ka wajéb taseumeubeuet, hana tameumita raseuki, "In tansurullah yansurkum." Nyan sagai modal. Modal geutanyoe seumeubeuet, "In tansurullah yansurkum." Tabantu Allah, artinya agama Allah. Allah neubantu geutanyoe. Nyang bék peuseumike, nyoe meunyoe taseumeubeuet jadi deuk teuh. Jadi hana sempurna, bék. Na keudroe jih. Ha, meunan kira-kira bék susah-susah. Ya. Teuma meunyoe pakon geutanyoe murad marit, kana bak seumeubeuet antara nyoe ngon kon. Ha. Kemudian dari pemimpin juga demikian, sama gitu. Ya, jadi dalam hal tersebut, meunyoe taingat dalam buya nyan, hana ureuëng beuet bak geutanyoe, tajak mat bak jaroe, taseutôp bak jalan. Hai kadang lé. Oh, ni ya pulan ya. Tamong lé, tajak beuet lé bacut. Nyang bék peugah karena surah kai maén lam ulée. Bék meunan, ina tugaih droe teuh. Ha, jadi dalam hal tersebut, batas umu hana geupat. Illa bi bulughi rasyidan. Yang kewajiban pertama pada mak dan ayah. Hana sanggup, Hana sanggup. Ya, kembali kepada ulama. Ya, "Man katamal ilma mal'un," nyoe jangan. Geutanyoe neuancam lé Rasulullah. Na ileumèe han tatem bi keu gob. Teuta buet bri hana soe bantu. Bang ka malém di ka macam juga pulan pulih nas. Katamal ilma hana tem seumeubeuet mal'un. Geulaknat lé Allah. Nyan bèk teubayang geulaknat patah gaki, patah jaroe, patah ulèe-ulèe kon. Sikureueng-kureueng jih geulaknat dalam rumoh tangga geutanyoe hana aman. Rezeki murat marit dan sebagainya. Dan dalam sejarah hana teungku nyang seumeubeuet nyang gasien meuténg panéng. Watèe bala, watèe uroe, watèe malam, pajoh boh janeng. Jameun boh janeng jameun. Nyoe boh janeng jinoe hai tabloe lé. Tini jak u Beureunuen. Padum sikilo boh janeng? 80 ribèe. Nyoe jameun, jameun meurih. Tajok hai tu. Nah, meunan kira-kira. Ureueng muda-muda hana geuturi boh janeng. Kemudian, hah? Aneuk miet peudong langsah. Nyan peudong langsah peue tujuan? Kan hana tujuan. Nyang na tujuan peukaru. Peukaru toh, peukaru keuteuntuan syariat. Cara berjamaah, imum, makmum. Kemudian di likot nyan, nyoe na aneuk miet, aneuk miet di likot, sabe-sabe aneuk miet. Kemudian di likot nyan, baru ureueng inong. Ka nyang meunan? Baru ureueng inong. Jak peutamong langsah nyan, jak peukaru gob. Nyang tangga desya gob meunanggong aneuk miet nyang gohlom nyan teuk. Padahai droe teuh nyang meusalah, droe teuh nyang dosa. Oh, kon meunan. Tadong bak binéh. Aneuk miet bak binéh bintéh. Teuh sampéng nyan. Ka beusama cit deungon saf ureueng rayeuk. Hanjeuet. Nyang keujeuet meunyoe mé aneuk miet, beu aneuk miet seumatéh. Ya, beu aneuk miet seumatéh. Watèe seumayang, ya duek keudeh. Nyang kan hana, Abu Ulu Angén. Aneuk lôn. Teungku Sya'rani. Hana lé kan woe bak Allah, 23 thôn. Watèe ubeut-ubeut beureuséh. Lheueh masa piep mom, nyan ka mulai geucok lé Abu sampoe 12 thôn baru hana éh sapat ngon Abu. Na ganggu hana, watèe jak bak Jumat. Geubloe bajèe di Arab, bajèe putéh nyan. Watèe nyan ban-ban ka hayeue that, ata di Arab. Jak, Abu baca khutbah. Ih, pat iduek. Na iduek. Oh, watèe seumayang teuk, na seumayang inoe? Hana. Ka lheueh geuatô lé. Sak teuk, watèe seumayang keudeh u likot. Ipatéh, ipatéh. Maka teuk begitu lheueh seumayang, nyan ka keuh teuk baru meurumpok ngon Abu. Nyan meunyoe ék atô lagèe nyan, jeuet ba aneuk miet masjid nyang bèk dijak tamong langsah. Teumasok lom nyang lôn nakal daripada nyang geupeuhareuem lé Abu. Ya. Ha, geupeuhareuem lé Abu, ba aneuk miet u masjid, kemudian hana pengawasan di dalam. Meunyoe hana pengawasan daripada droe teuh. Na pengawasan dari masjid. Cuma meunyoe di dalam masjid hana pengawasan, kheun Abu bèk ba. Nyoe kon teumpat meuneu'en aneuk miet. Kon teumpat keu meuneu'en geukheun. Nyoe masjid nyoe la masjidun ussisa ala taqwa. Kon teumpat jak peumeu'en aneuk miet. Meunyoe peumeu'en aneuk miet, na TK. Man meunyoe ba masjid, tanggong jaweueb nyang ba. Meunyoe han ék tanggong jaweueb bak ba, bèk ba keunoe masjid. Man su Abu beuraya kan? Bèk ba. Geutamah lom. Bèk ba keunoe bak masjid lôn. Geutanyong lom, na muphom, na muphom, man su gobnyan ka beuraya. Hai, tamong tabeudôh geutanyoe. Ya, akhé-akhé, tamusoh han tajeuet. Han tajeuet musoh. Jikhém gob. Ya, ha, meunan kira-kira. Nyan na kabit droeneuh. Ha, jadi nyan keuh meunan. Jadi, masalah keu aneuk miet hana masalah. Tapi nyang bék peutamong lam saf, saf nyoe sekalipun bak binéh jih. Binéh jih, binéh lom, hana meujampu ngon ureuëng agam, ngon ureuëng rayeuk, han jeuet cit. Payah teutap lagée urutan jih. Likot, lheueh nyan baru ureuëng inong. Nah, teuma bah masalah nyang laén, kon bah untuk jak seumayang lam saf. Peucit, ijak seumayang keudroe jih, sehingga teujadi jimeupék-pék, kan, jimeusurak-surak dan sebagainya. Ya, han jeuet. Na beungéh ureuëng nyang, na beungéh kamu, na ureuëng beungéh. Peue ikheun? Ikheun lé ureuëng nyang kheun, sang-sang meuseujid droe, sang-sang meuseujid gobnyan meusaboh. Gobnyan keutua umum sagai. Peue daleh, teuka kon meuseujid masyarakat. Taba aju aneuk miet. Meunyoe hana sapeue jinoe, singoh hana ituri meuseujid. Ituri meuseujid kon ngon taba, ituri meuseujid ngon ileumé. Wa bil ilmi hayatul Islam. Dari manyak kan ka udeb Islam. Wa bil ilmi hayatul Islam. Soe kheun? Rasulullah. Sehingga geutanyoe wajéb takheun nyan. Ya, ulôn teuingat. Teuka ziarah di saweue-saweue Abu Kuta. Teutap Abu Kuta asai na sidroe dua ureuëng, sidroe dua ureuëng jamé, teutap neukheun lé Abu Kuta, "Wa bil ilmi hayatul Islam." Kon jak cok tarekat-tarekat khulwah mantong bak Abu Kuta, nyan payah tacok. Taamalkan. Nah, le that nyan payah tacok. Kiban, ka abéh. Mohon maaf bila masih ada penanya, bisa kita jawab lewat WA. Insya Allah, berhubung waktunya sudah jam 9, untuk mengakhiri pengajian ini, kita mintakan Abi untuk membaca doa. Namun sebelumnya kami sampaikan kepada para jamaah bahwa untuk pengajian bulan depan yang kita rencanakan, pengajian beserta tawajuh bersama, belum ada jawaban dari Abu, namun kita tunggu informasi selanjutnya. Nanti kami sampaikan kembali lewat WA atau lewat grup masjid atau grup Tastafi kecamatan. Terima kasih kepada Abi untuk membaca doa. Alhamdulillah, nyoe kheueh nyang dapat lôn tuan sampaikan pada malam nyoe, di mana terdapat kekurangan, kekhilafan, nyoe lôn tuan lakée meu'ah. Kemudian perintah lé Teungku nyoe untuk baca doa. Kitab gohlom lôn baca pakriban? Hana lôn baca kitab lom. Ka selesai ju. Jadi hana untuk membaca bacut pih. Salah agaknya hana geutegur. Ya hak geutegur Abi hana baca kitab lagoe. Ha, kitab na namé hana. Ha, jadi nyoe kheueh nyang dapat tasampaikan. Mudah-mudahan dapat geutanyoe amalkan. Amin ya mujibas sailin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد وزيادة في العلم وبركة في الرزق وتوبة قبل الموت. اللهم إنا نستودعك ما علمتناه فاردده إلينا عند احتياجنا إليه ولا تنسنا أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم نور بالكتاب أبصارنا واشرح به صدورنا واستعمل به أبداننا وانطلق به لساننا وقو به عزمنا بحولك وقوتك فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.